Temaşevanên ma ercayî, merheba. Bernameyê ma Warê Ma en hefte şaristanê Êlî ra dewam ken. Şaristanê Êlî şima zon pê îk mîyon Bakur id petrol rafînerî xwu ma ra îk mîyon Êlî id bî. Êlî id ay semeda yo vîlayet ûmo wujaya ser vîlayet virazîyaya. Narê wextûnîk vûn Êlî Heskêf kona kê vîr. Ay semeda ma şima ard Heskêf, ma va ma qalê Heskêf şima r bik, ma îta ra bigêr. Heskêf şima xwu ma ra pê mi d vînên. En pirda tor vêrîn en îta d viraşteyî ba sêrayê Karod, ay uca xerefîya hanka hên çînko. Pênî di comî yib, qeley estib, ay iz hanka hên çînkê. Ama Heskêf pê êr teyna nîya. Heskêf vûn îta ra 12000 ser vêr vûn başle kerd milet en îta, çik en medenîyet milet vêrînik estib, vûn pêr têdir vêrnî omey Heskêf. Heskêf eyn zamûn id medenîyeto paytextês kerda. Çawa paytextê kerda? Vûn vêrnî miletê Artuklî wextûnîk omey hêt Mezopotamya ser, vûn wextûnîk omey en îta vêrnî Heskêf xwu r kerd paytext, îta ser vindert, en çevret xwu gorêt viraşti. Tabî Artuklî şî hîn dima na rey, mileta farklî farklî omeya en îta, heto reyna Asurîyonik iz vûn omey Heskêf id vindert şî. Na rey ma mereq ke ma va mesela qey Heskêf, nomê Heskêf qey Heskêf o wi. Vûn wextîk îta xwu ma ra şima zon yo miletê Kurd teyna çînka, îta hanî Kurd iz estê, Ereb iz estê, Türk iz estib, ay na rê bawerî bîn, mesela Ermenî bîb, Suryanî bîb, pêr têdir en îta d muheqeq vindertib, en îta d kîye kerdibi. Ene Heskêf nomê îz vûn wextîk yo Erebîk vûn en îta d tepşîya, vûn hepis dib, zindo dib. Ay Ereb, heqî d îdom qerarî omo, hanî vat gerek en îdom bib. Na rê tira vat son, hanî waştê to ma ra çina, ti ma ra çina vazên. Ay Ereb iz agêraw hîn ra vûn vat, yo bêrgîr mi esto, ez ay bêrgîr xwu ra zaf hes keno. Bêrgîr mi biyarîn, son kez ez veşena en bêrgîr xwu, ez pê bêrgîr xwu tu r erzena, hama mi îdom bikîn. Na rê wextûnîk ay bêrgîr yen en mêrik vena xwu, nomê ay Ereb iz Hesen o. Senî yî vena xwu bêrgîr hendik vazdon şinik, vûn bêrgîr xwu bi Hesen ra vûn gên erzen mîyon ow. Hesen eşken xwu uca bifeletin, ama bêrgîr mîyon ow id miren. Na rê ay mehkumik vûn mîyon zindon di pêr cor ra qîrayên vûn vatîn Hesen keyf, Hesen keyf. Erebkî Hesen keyf, Hesen senîn o. Yen ay mane. Ay semeda vûn nomê en îta a roj ra Hesen keyf mend. O ma zê nomê ma va ma mîyon Hesen keyf ra bigêr, ma vîn keyf Hesen o, keyf ay mileton bîno senîn o, ma vîn en îta çi esto, çi çînko. Heskêf samêd Bakur teyna yo nawçe nîya. Na rê wextûnê ke mîyon çem ra vêrên, aqil kê ra îta ra 1000 sar vêr. Kom îta omo jîyan xwu daw se, kom en îta vindert se, pêr heyalî vêr çimon kê ra vêrên, xwu ma ra şima iz ay ferq kên. Wextûnîk sêr pird ra na rê kê vîyert, kê kon sukîka dîrokin. Na rê ena suk id, ên cayû kanî ke ha mîyon ena suk de pirak vêşey, pirak boyê dîrok iz tira yena, ma en îta d mest bî. Temaşevanên ercayî, ma omey çarşîyê Heskêf. Ma va ma vîn çarşî çina esto, çina çînko. Ma her çî dî, ma va ma şima di sede bigêr. En îta hêt kiştî tay ser ma omey ên sus estê. Şima qolyeyor vac, şima çî bilegor vac, her çî hanîko îta ser esto. Ser id nomoz nusên. Ay teyna nîyo, sêr yaqlavît bîle nomo nusên gên don şima. Ser id çî weş iz estê, ma uca sera vîyerti. Na rê ma vera vera vîyertik ma cilo dî. Cilo sera en zaf dîqetê ma ên çontey kaşke. Ên çontey pêr vûn îta pê desto virazên. Aylon şeniko ra bîk heto pîlo. Ê pîloz pêr en îta ser estê. Ay uca ra dim na rê qeredon iz estê. Bin qeredon aylon şeniko pîlo. Pêrino keno, hanî kî ha îta de. Ma vera vîyert, şalib, çîtib, her çî înta ser estibi. Mileta ke ena Heskêf ra gêrena, an yên Êlih iz ferq nêken, pêr têdir xwu ma ra yên ena çarşî. Komir çî ma vac hedîye ez bên, seke nêkên, pêr têdir yên ên cayo ra gên. Narê ma vera vera sera şî, ay uca pê desto, waxt verîno ra vun, hama vun ay tiftikik vun girotîn sêr, açax wextî xalî viraştîn, vun se ayno vun gên virazên, ben narê don tira ay tiftikonîn hawanun, ay tiftikoz ma en îta deng omey, xwu ma ra en siney, milet serid nomey xwu z nusena. Êno gêna dêson kî ra eleqnena, ya da mesela sidace ronên, serid nimaj iz kên. En îta xwu ma ra hanî kî ha zara de, makîneyên iz ha uca ronaya ya, pêr ayo serid virazên. Xwu ma ra çarşîyê Heskêf id vera vera kêk şin veta, en hêt cor ser cay roniştiş estê. Vera vera kêk narê şin hêt veta ser, xwu ma ra kê şin Qeleya Şenik. Qeleya Şenik kêk şin ser iz xwu ma ra uca, anka uca kên baraj, ay pêr ser ra hasên ay manzarayî. Temaşewanên ma, ma çarşî ra gêray. Xwu ma ra ma vatib wextûnî kê yên çarşî, fêk çarşî cay estê. Kê semedek bêr bieşk ruş, çik bor. Ma z omey en îta, ma en îta begem ke, ma va en îta temaşeyî z weş o, ma ruş îta temaşe bike. Qarşî ma xwu ma ra çemê Dîcle gî vêrena îta ra. Ay semeda milet ra ra yena îta ruşên. Ma va ma z îta çina bor, bad ma xwu çikek, Bakurê Kurdîstan id, şima zon en cayo qizon weş we bên. Qizon id çina rind o, zimisto qixir zaf rind o qizon. Ma z uniş ma va en iyisi ma qehvê qizono biwaz, ma qehvê qizono bori. O xwu ma ra temaşe îta z weş a, çemê Dîcle îta ra vêrena. Kişti diz xwu ma ra en köprî Heskêf hanîk oha îta do. Hama en pird hanîk îta sera vêren. Erebê semedik îta şin yên, îta ra şin Êlî. O ma îta ronişt, xwu ma ra milet şina yena, ma z goştarê kerdîn, ma qehvê qizonon xwu z waşt. Ma va ma îta ra binaw şima z. Ez erindê şima bibo se ez yeno çarşî ra gêreno, bad gêrayîş xwu ez yeno îta ruşeno, yo qehvê qizonon xwu weno, temaşê en îta keno. Temaşewanên ma, ma vera vecîyay cor, ma nêeşkay vêc qele, ay uca hanka ben baraj xwu ma ra, ma pêr zoni, ma omê narê en îta Qesir Rabî, wext vêr ra en îta z mendew. Xwu ma ra wextûnêk ma vêrnî ra z ma qalê Bakur kerdîn, ma sirf vatîn mîyon Bakur id teyna bawerî bisilmoney çîn ib. Yew ra zêdêr ecêbîk bawerî estib en îta d. Heskêf iz şenik a, ma xwu ma ra şenikê her kê şaş bên ama Heskêf ena şenikê xwu d ermenîyor, suryanîyor, yew ecêbîk bawerîyor wayêr kîyîye kerda. En manastir iz ma vêrnî omey en îta ma va hanî îta d vêrnî ra kom mendîn. Ma xwu ri xwu d hona yek en îta vûn wextîk, hema wext wext vêrîno ra rahîbê ermenî en îta manastirîn ib, hîn en îta mendîn. Vûn bad hîn narê saro ser vêrên, narê suryanî yên en îta d monên. En îta ben cay suryanîyo. Suryanî çend sar en îta d vindên, îta xwu ri kên kîye. Suryanîyo ra dim nara yo bisilmoneyêk Elî Axa wextîk vûn estib, hî omow en îta goroyti. Hî dima z Elî Axa z bîw rehmet, hanî pêr torn mornî mendi. Tornî hanka hema z wayêr en îta vêcên, semedik meywan yên tira bigêr. Tornî z feqet ma persayêk vûn, vûn wextûnî kêk baraj omê cor, vûn en îta z bin baraj id monena. Xwu ma ra en îta îta de ên qaxit estib, en iz milek dîqetê ma kaş ke, ma va ên qey hanî kê ha îta de. Vun wextûnêk ên genc mênc gên en îta di gêrên, xur huma ra çina vazên se, vun dilegon xu ser yo qaxit kid nisên, vun gên en îta ra eleqnên, yanî ay si îno kên. Hanî wextîk hema sirog manastir ba rahîbeyêk en îta mend, ay ra îno kênik vun ki en îta vindir se, dilekê en îta di qebul bên ki eşkên en îta ra bîk bieleqin. Ma zî ino sera vîyert ma gêray. Xu ma ra hema cêrî zî esto. En cêrî diz ay rahîbey. Yanî ay Suryanî nêya. Ay manastir ay rahîbeyêk en îta mendîn, pêr cênî xu ma ra en cêrî di mendîn. Ma îta ra zî bigêr de ma vîn en îta çina esto. Mîyon Hesenkeyf ra siro ke gêrên, ke fêm kênik en îta ecêbîk bavêrî omey vîyert, qey çimik pêr en îta di mekonîn estê. Teyna comî çînka. Kîlîseyî zî estê, bixecê kîlîseyo değişik değişik tapınax iz hanî kê ha mîyo de. Narê wextûnê ke mîyon ên mekono ra gêrên, ke vûn îta ra çend serr ver, belkî hemzar serr iz vîyert, çawa en îta di yo dîrokêk en îta ra vîyert, en ma rê yo firsatêko weş ib. Mîyo ra bigêrîn, ay mekono z vînîn. Çemê Dîcle rocak dinya bîya, hanîka mîyon Bakur ra vêrena. Heskeyf iz xu ma ra îta ra hemzar serrû vêr, Çemê Dîcle îta ra vîyertîn diye milet omey en îta. Qey es omey, semedek ên kişt id baxçey estê, hêgay estê. Çemê Dîcle en îta di ow dona ay hêgayo, milet eşkena uca ra çî xu bîga bora ya da biroşa. Ay semeda Çemê Dîcle semêd Bakur, çik herê Bakur esta, qîmetlî yo çem a. Mîyon Heskeyf ra z xu ma ra Çemê Dîcle en si vêrena, ma zî îta ma ronişt, ma ha goştarê kên, hêt payîz ser o iz, dar û Çemê Dîcle yemno di hêna hêna weş vinderten îta di. Dîrokayê Mezopotamyayê hemzar serrû ke fêm bik semedek ver Çema Dîcle ra bigêrîn. En payîz id en îta ma goştarê ên daro ke, ma goştarê ena ow ke, çik ay enerjîyêko pîs hanîko ha mîyon ma do, ma pêr en îta di eşt. Temaşevanên ercayî, benatê Gercîş û Mîdyat id ma yo raer dî, îta zaw weş ib. Û ma onayîn serên îta di yo tabela esta, ser nuşte, vun bêrin îta do borîn. Ma z vindert, ma va de ma bêr vîn îta çawa, xwu ma ra pey manzara zaw weş a. Ma va ma vindir, îta narê şima ha vînên mîyon meşk id do meşk kên virazên. Ma xwu doy xwu waşti, û narê toraqîn esta, non kartolon o, êno z ma hîn da hîn viraştiş ma ard. Ma va ma z rûş ma êno îta bor, hek şima rayê şima kuya Êlîh ra se, şima rê Mîdyat ser ra omey se, mîyon en îta muheqeq vindirîn, ena non kartolon xwu û doy xwu borîn. Mîyon roj id en îta zêd ra ben qalabalix, ma anka minêk ro omey en îta en iz qalabalix nîya, milet reyna şina yena, rayê şima zî îta ra vîyer se, ma vun bêrîn vindirîn en îta. Temaşevanên ercayî, ena tirbik hanî ka pênê ma da, nomeya tirbê Zeynel Abdîn a, Zeynel Beg hîn ra vatîn. Îta ra 700 serr vêr, 700 serr vêr vun açax wextunêk vun miletê Artuklî mîyon Hesenkeyf di ba. Açax yona beg estib, qral ib yanî, nomeyî Hesen Derg ib. Ay Hesen Derg semêd laj xwu ena tirb daya viraştiş. Hanî ena tirb iz qey end qîmetlî ya, ena tirb şima tebera vînên gilolik a, aysa şina cor, ama mîyon ya di heşt heb kenar estê. Ên heşt heb kenar açax vun klasîk mîmarî, hanî ay tarz id gore îta viraşta arda îta, mîyon Bakur id tek aysa mîmarîk ena de esta, başka çik ensi viraşte çînko. Hesenkeyf ma pê kedero zon xwu ma ra bin baraj id monen, ay semeda ena z gore îta par ve gore îta arda en îta. Milet hema ra şina yena zîyaret kena, mîyonîn onên çawa yo. Ma zanî ka mîyo ra gêrên, ma va ma vîn çawa. Mîyon şaristan ra di heb cadê vêrên. Nomê yok Diyarbakır o, nomê yok iz Gülistan o. Wextunê xwu ma ra ke mîyon ên hurd cado ra ke gêray, ferz bikîne şima mîyon pêrê Êlîh ra gêray, şima pêrê Êlîh îta qedna. Temaşevanên ercayî, sê her gilong ez gêrayîş ve hên vêşo bîyo. Ma omê, mi va ez çina boro, ewnê mîyon Batman id en meşhur çîyê în en riz perde ya, ena pîlav ez virazên. En meşhur o ama kişa de hîn çîna virazên. Xwu ma ra tirşik, tirşikê kurdon a, ena her ca de esta, îta de zî esta. Navê ena sehn de hîn mar ard. Pîlavê perdî ma kemî yo, ma xar, eno tira vun tu dî xar ya, kufteyê xar, en Batman id meşhur ê, ena hate de ya. Kerga, reyna tirşik a û qorme. Eno pêr vun ma kên yew sehn, vun mîyon Batman id, vun ena sehn, vun en si meşhur a. Çik yemek baş pêr hanî kê ha tede yê, vun en başka memleket id en si nêvirazên, hanî ma Êlî id ma en si kên ma ronên. Û ma za ma bêrûn ser ruş ma yew tebexa qarişix ma bigî, ma yew kiz ma kurdê xwu, ma ra ma yew tirşikê xwu big ma ruş ma bor de ma vîn çawa ben tam ya. Temaşevanên ma ercayî, ma Heskêf qedna, ma na ronê şaristanê Êlî. Şaristana Êlî en cadek ma hanî ke ya tede de Gülistan Caddesi. Cadê Êlî ho tor qalabalix o. Miletê Êlî çik lazimeyên esta se pêrîyên ena çarşî ra gên. Êlî mîyonîya 500 hezar heb, 500 hezar heb înson hanî ke ya tede nufusî endo. Unîversîte zî te esta diye milet hêna zêdîyaya. Xwu ma ra ma şima ra va en cade tor cadeyê qalabalix o. Milet çi lazimeyên bibse zaten yên enîta. Êlî hanîka benateyê Mardîn, Amed, Sîrt a. Xwu ma ra wextonî ke ên cayî ra vêr hanîka benate de rayar sera vêren diye milet zaf şina yena. Ma va ma ez bêr ma en cade qalabalix ra bigêr de ma vîn îta çina esto çina çînko, milet eşkena çina bîle enîta. Heskêf, pê ên kîyon xo maxro bî bi Heskêf, çik kultur jîyanîn iz estib, pê mîyon ên kîyo dib. Mak îta ra gêray, mîyon ma vêşa. Ena Heskêf mîn owid monena, na rê en nesîlig ma dima yen, ên însonig ma dima yên, ên eyêl mak bên pîl, nêeşkên bêr îta ra bigêr, hînen îta ra mehrûm monên. Çimik Heskêf diye yew nawçe nêmonena. Baraj têna dîrokê Heskêf vîn nêkena, baraj îklim Êlî hiz vîn kena. Enîta ra pey înson enîta teyna hînir iz keder monen, kedêr Heskêf kên, bêrê Heskêf kên. Ma şima ra vûnik heto enîta nêxeref, bêrin enîta ra bigêrîn.